Һаумыһығыҙ, достар? Сәләм. Һеҙҙе Зөлфия апай, Әмилә һәм Байегет сәләмләй. Байегет ҡайҙа йөрөй ул? Мин уға йомош ҡушҡайным, хәҙер килә ул. Ауыр. Рәхмәт, Байегет. Хәлең бөттөмө? Эйе. Нимәгә был китап? Мин һеҙҙе һүҙлектәр менән таныштырырға булдым. Бына, ҡарале. Оһо, ауыр шул. Үҙе ҡалын. Эйе, был тел ғалимы профессор Мөхтәр Әхтәмов төҙөгән башҡорт халҡының мәҡәлдәре һәм әйтемдәре һүҙлеге. Унда халҡыбыҙҙың быуаттар буйы йыйылған, аҡылы тупланған. Шуға ла бик ауыр ул. Быныһы ауыр. Эйе. Был рус башҡорт һүҙлеге. Ул 2 томдан тора. Бында рус һүҙҙәренең башҡортса тәржемәһе тупланған. Ғалим, академик Зиннур Урахсин етәкселегендә төҙөлгән был китап. Унда миллион һүҙме? 60 мең һүҙҙең тәржемәһе тупланған. Һүҙлек ул. Һүҙҙәр китабы була инде. Бөтә китаптар һүҙҙән тора. Эйе, уныһы шулай. Ә һүҙлектәрҙә һүҙҙәр билдәле бер тәртиптә урынлаша. Унда һүҙҙәрҙең мәғәнәһе, ҡулланылышы, килеп сығышы, башҡа телдәргә тәржемәһе һәм башҡа мәғлүмәт бирелә. Был китап нимә тураһында? Был башҡорт теленең синонимдар һүҙлеге. Уны ла Зиннур Урахсин төҙөгән. Ә синоним нимә аңлата ул? Синоним грек һүҙе. Ул исемдәш бер мәғәнәле һүҙ тигәнде аңлата. Әйҙәгеҙ берәй һүҙҙе ҡарайыҡ әле. Бына һөйкөмлө тигән һүҙ. Һөйкөмлө, яғымлы, мөләйем, өнәмле, күңелгә ятышлы, үҙенә тартып, оҡшап торған тип яҙылған. О, хат килде. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Сәләм! Сәләм, достарым. Минең исемем София. Һүҙлектәрҙе ҡасан уйлап тапҡандар ул? Иң боронғо һүҙлек боронғо төрки телдәр һүҙлеге. Диван-ы лөғәт әт-төрки. Ул 20 төрки телдең тәржемә аңлатма һүҙлеге булып торған. Был һүҙлек 1072-74 йылдарда ғалим Мәхмүд әл-Ҡашғари тарафынан төҙөлгән һәм унда башҡорт теле һәм башҡорттар тураһында мәғлүмәт индерелгән. Был һүҙлек 800 йылдан ашыу элек төҙөлгән. Элекке замандарда ят һүҙҙәрҙең мәғәнәһен ҡулъяҙманың ситендә йәки юлдар араһында аңлатып яҙып барғандар һәм уларҙы глосса тип йөрөткәндәр. Глосса грек һүҙе, тел тип тәржемә ителә. Уларҙы бер урынға туплай башлағандар. Шулай итеп бәләкәй генә һүҙлектәр барлыҡҡа килгән һәм уларҙы глоссарий тип йөрөтә башлағандар. Беҙҙең көнгә килеп еткән глоссарий Новгородтағы сиркәү китабы. Ул 1282 йылда төҙөлгән һәм үҙенә 174 һүҙ туплаған. Автор изге китаптарда яҙылған грек боронғо еврей һүҙҙәренә аңлатма биргән. Уны тәүге рус һүҙлеге тип атарға мөмкин. Ә тәүге башҡорт һүҙлеге ҡасан төҙөлгән? Миндияр Биксуриндың һүҙҙәрҙең башҡорт теленә тәржемәһе тигән ҡулъяҙмаһы башҡорт теленең тәүге һүҙлеге тип һанала. Ул 1781 йылда төҙөлгән. Хәҙерге заманда һүҙлектәр бик күп. Уларҙың төп 2 төрө бар: лингвистик һәм энциклопедик.
Лингвистик һүҙҙәрҙә һүҙҙәр төрлө яҡлап тикшерелә. Мәғәнәһе, һүҙҙең яһалышы, яҙылышы, дөрөҫ ҡулланылышы һәм башҡалар. Энциклопедик һүҙлектәрҙә һүҙ тураһында грамматик мәғлүмәттәр булмай, ә ошо һүҙ менән билдәләнгән әйбер тураһында мәғлүмәт туплана. Миңә энциклопедия оҡшай. Шулаймы? Эйе. Улайһа, бына һиңә энциклопедия. Мә, ҡарале. Ә бына был тыуған яҡтың шифалы үҫемлектәре тураһында энциклопедик белешмә. Әйҙә асып ҡарайыҡ. Бына беҙҙең алда алтын тамыр радиола тип яҙылған. Күп йыллыҡ үлән үҫемлек, бейеклеге 24-50 сантиметр тирәһендә. Шул шифалы үҫемлек хаҡында аңлатма бирелгән. Тағы ла терминдар һүҙлеге бар. Унда ниндәй ҙә булһа ғилем өлкәһендә ҡулланылған терминдарға аңлатмалар була. Мәҫәлән, химия, медицина, геология, география һәм башҡа фәндәрҙең терминдары буйынса. Ә бына ауыл хужалығы терминдарының русса, башҡортса һүҙлеге. Һеҙгә аңлашылһын өсөн берәй һүҙҙе уҡып ҡарайыҡ. Бына, мәҫәлән, буренка тип яҙылған. Ҡуңыр һыйыр була. Бурка, көрән ат. Хәҙерге заманда тағы ла бер төрлө киң таралған һүҙлектәр бар. Ул онлайн һүҙлектәр. Уларҙы компьютерҙан һәм телефондан ҡарап була. Урал һымай ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ә хәҙер... Йәнһүрәт! Күңелгә сыға беләбеҙ, был уйнайбыҙ, әйберҙәрҙе тултырабыҙ, телмәрйенде тотабыҙ, күрһәтәбеҙ беҙ юлды, бәйәнләнәбеҙ. Мажаралар елендә биктән, күңелле беҙгә, Мишо менән Рәмилде ашығабыҙ күрегә. Мажаралар елендә биктән, күңелле беҙгә, Миша һәм Робин. Яратҡан бейеү. Бәй, нимә булды? Һин өргән һабын ҡыуығының эсенә яңлыш ҡына Робин эләктеме? Миша, Робинға саҡ ҡына ярҙам итеп ебәрһәңсе. Ого, Робиндар да ҡыуыҡтар өрөргә өйрәнде ахыры. Афарин, Робин. Ә был нимә? Чип-чип! Дөп-дөрөҫ, Робин. Әйҙә ҡарайыҡ. Кәтейенкәй, бигерәк матур бейеһең икән. Бик матур, ие. Ә ниндәй бейеү ул? Балет тейһеңме? Балет ысынлап та бик матур бейеү төре. Ә һиңә оҡшамаймы балет, Мишо? Һин үҙең беҙгә бейеп күрһәтергә теләйһеңме? Ярай, күрһәт улайһа.
Шәп, бик яхшы, Миша. Әйткәндәй, һинең бейеүең нисек атала? Ботн-ролл? Һин моғайын рок-н-ролл дип әйтмәксинең. Ярай. Ботн-ролл миңа хатта ныграк охшай. Шәп, Миша. Чырп. Ага, Робин да үзенең бейеүен күрһәтергә теләй. Афарин, Робин. Был бейеү нисек атала инде? Чип. Вальс. Вальс бик матур бейеү. Эй, үкеләр. Башкалардан көлү мәгънәһеҙлек. Үкеләр, бәлки һеҙ дә бейеп күрһәтерһегеҙ? Бүгенге сәяхәтебеҙ бейеү фестиваленә әйләнде. Әйҙәгеҙ бергәләп бейейек. Киләһе осрашҡанға тиклем. Малайдар, ҡыҙҙар, һүҙлектәрҙә телдең быуаттар буйы йыйылған байлығы тупланған. Уларҙы уҡыу белемде арттыра, телмәрҙе байыта. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушағыҙ! Һау булығыҙ. Шатлығым, батырым